faster we're falling, we're stopping and stalling, we're running in circles again. Just as things were looking up, you said it wasn't good enough, but still we're trying one more time. Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far. I'm with you, I lose my mind, because I'm bending over backwards to relate. It's one thing to complain, but when you're driving me insane, well then I think it's time that we took a break. Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far. 'Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head instead. On the road again, just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again, going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. Road again, like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keep turning our way, and our way. On the road again. Sista timmen. Så tror jag. Vad tycker du om Santa Monica? Eller Venice Beach? Fint, men konstigt ställe. Mycket konstiga människor. Ja. Tokfint. Tokfint, ja. Man vill ju bara sälja skiva. Det är lite roligt älskling, för nu är vi på Santa Monica Beach. Mm. Och vad ska vi till? Ja. En garnbutik. Det blir garn på dig. Här har vi det här. Nu vill vi lite garn. I can't sit back and wonder why it took so long for this to die. I hate it when you fake it. You can't hide it, you might as well embrace it. So believe me, it's not easy. It seems that something's telling me I've been barnbutiken. Ja. Den här vägen ska vi gå. Hur lång tid tar det? 36 minuter. raka vägen till 14:e gatan. Ja. Känner på lukten när vi närmar oss. Jag skojar. Är vi framme snart? Ja. 4 minuter. Sen är loppet. Jättelångt. Nu är det framme. Jag vill käka på Taco Bell. Jag trodde du skulle fortsätta rakt. Hä? Jag trodde du skulle fortsätta rakt. Nej. Det känns det lite nervöst. Ja. Tänk om det är jättefullt när jag går där nu. Ja. Varför att jag har så höga förväntningar. Och verkligen ville just hit. Så har vi gått hela vägen här. Jag tror det ser jättevälkomnande ut. Avis. Oh, okay. Malintosh. The one room is really nice. I did this one today. It came out beautiful. Okay. Är du i himmelriket nu? Fick du träffa ett barn? Ett barn? För 320 spänn. Det är billigt. Ja. Det är Taco Bell någonstans. Don't you ever be sad. Lean on me when times are bad. When the day comes and you're down in a real trouble and about to drown, just hold up. I'm on my way, your lover. If you get cold, I'll be your cover.